Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tus ntxhais tus vauv no, neb tuaj los? Kav tsij tuaj xyuas wb os, ntev ntev twb tsis tau pom neb. Es tus ntxhais no yog ntxhais nkauj Hmoob Lauj tab sis tus tub yog tub Hmoob Xyooj ces nws hu ua niam ntxawm ntawm Hmoob Xyooj los tau hu ntawm Hmoob Lauj niam ntxawm tib si na. Es nws kuj yog kuv cov tub thiab. Los tsev, los tsev los saib wb, los saib wb, wb txom txom nyem thiab wb nyob tsev me me quav thiab os. Wb txom txom nyem thiab. Kuv ces nyob pem tab laj ces wb lam khwv me ntsis me ntsis noj li ntawd xwb. Peb lam nyob ua ke tej no los twb tsis sib ntsib li thiab. Muab koj txoj phuam koj mus rau kuv tus me ntxhais nkag nkag nkag, kuv tseem tuaj tso nws rau hauv tiv tauv. Kuv tseem tuaj tso nws rau hauv tiv tauv no kom Hmoob thiaj pom. Muaj ib tug es nws lub npe ntawd nws hu ua Keej no, yog nws nyiam hlub cov neeg txom nyem na, tab sis nws nyob pem qaum teb xwb os. Tej tiab no kuv yeej tsis hnav li os. Kuv lub tsho no na, kuv nyuam qhuav yuav thaum kuv mus pem xeev me me kuv muab rau koj. No tsho tshiab xwb los sis ntawm no mas haum sis ntawm lub mis no na tsis tshua haum. Es tsis tshua haum ces kuv muab rau koj coj mus hnav. No laus lawm mam li pom teb chaws zoo os. Nim no mam li pom teb chaws zoo. Cov no coj mus rau me ntxhais nkawd hnav ua teb os, yog kuv tus me ntxhais li, nws muab tso tseg rau kuv na yom. Es kuv tias no lub niag tsho no nws nyiam nyiam tsho Mis Kas os. Nws nyiam nyiam ces kuv cia, kuv twb mus nram nws ces kuv muab nqa mus rau nws. Nws nyiam hnav, cov ntxhais nyiam nyiam hnav cov niag tsho no na. Kuv twb tsis muaj cov ntxhais hnav tau koj thiab niam ntxawm. Me me quav los lawv hais tsis hnav nplawm ntaj nplawm ntiag lawv nyiam nyiam. Ces kuv tej niag khaub ncaws. Kuv lub tsho tes ntev ntev rau teg na. Kuv tsis pom. Tsis pom ntag. Ces tsis khuam no pov no xwb na. Ua li hais peb txom txom nyem ib yam los wb yog niam yog txiv ces wb lam muab rau neb. Yawg, koj tsaws kuv lub koob ntawm no ib teg los wb kuj txom txom nyem thiab ces wb tus ntxhais mus yuav txiv ces tej ris no tsis haum nws ces no kuv yuav muab rau niam Txiab thiab me tub Txiab nkawd. Es lub no koj tsis hnav los coj mus rau tus me ntxhais. Khaub ncaws no khaub ncaws tshiab na, no tshiab tshiab os, ho no kuv daim tiab, kuv hnav ris lawm xwb ces kuv tsis xav hnav tiab ces kuv muab sau rau koj coj pais hnav. No kuv, no pog Txoov Vaj, koj paub pog Txoov Vaj Xyooj ntawd na? Yuav kom kuv muab ib ce rau nws no yog, ces kuv hais tias pog, tus twg kuv yuav xyov lub niag no loj loj koj hnav puas tau a? Koj duav loj na. Kuv loj loj na. Es no pog, kuv tu tu siab, tej tsho no kuv tej tsho tshiab xwb os. Es kuv muab lub no rau koj coj pais hnav, kuv cia ua zam xwb os. Es no lub tsho no kuv mus tim ub es kuv rov qab kuv mus es kuv tus niam tij tias kom kuv tso rau nws no na yom. Ces kuv muab tso rau nws ces kuv los ces nws hais tias ua koj rov qab los lawm ces cia kuv muab rau koj na. Kuv tias ua kuv twb muab rau koj ces kuv tsis yuav li. Lub tsho no muab cia es paub pa av xwb koj mam coj mus ntxhua na. Ho tej no ntxhua tag, tej no ntxhua tag sis muab cia ntawd es paub pa av xwb. Hnav tsis txog kov tsis txog. Kuv twb muab rau koj lawm, kav liam kuv tsis yuav lub tsho no mas nyob ntawm Suav los yeej tib lub niag zoo no, es ib lub li no ib xeem thiab. Ces no nws hais tias, ab, koj rov qab los ces muab rau koj mas no. Kuv tias, es niam hlob, kuv twb muab rau koj kuv tsis yuav li los kuv mam mus yuav tom tab laj os, koj tsis yuav. Ua, lub no yog kuv tus me ntxhais lub thiab. Thaum nws ua hluas nkauj nws nyiam nyiam hnav cov niag tsho khuam no na, ces nws mus yuav txiv ces kuv tsis hnav, muab rau koj. Tej no kuv tseem niaj hnub hnav nyob pem tab laj. Ces no nws cia li tias, yog koj mus koj tsis los mas kuv mam yuav, yog koj los rov qab los ces muab rau koj no ces nws cia muab rov qab los rau kuv no. Kuv hais niag no tsis kam tsho ntev ntev kuv tsis hnav xwb, kuv hnav mas ntuag tas os. Ib lub ib xeem ho, tej no muab tso tso hauv tub qub tag xwb, nqa mus rau me ntxhais. Kim kim ho. Lub no yog txiv ntxawm lub, txiv ntxawm hais tias koj nyiam nyiam hnav ris luv muab rau koj no, ho lub no kuj yog thiab, nws lub thiab. Yawm tsho neb, tsho neb. Ces wb kuj txom txom nyem los neb txhob tu siab, wb lam muab wb cov niag qub rau neb xwb los neb txhob tu siab mog. Cas zoo kawg, tsis yus ib co ces daim yog khaub khaub hlab los luag twb tsis cev li. Muab hnab loj ntim. Kuv mam muab. Tsis yus ib co ces daim yog khaub khaub hlab los luag twb tsis cev li, luag tsis. Wb los wb txom txom nyem thiab ces wb twb tsis muaj li. Kuv hais kuv niam hluas tim ua pem xeev, wb tsis yog Hmoob Mes Kas, wb tsis muab ntau lab ne. Neb thov ib zaug los wb muab xeem rau neb xwb. Muab kuv daim no thiab, daim no tshiab tshiab kuv tsis tau hnav dua, tab sis mas kuv loj loj no, cov tiab no tiab tshiab xwb na, kuv tsis tau hnav dua, kuv muab rau niam txiab thiab tub nkawd. Es kuv loj loj kuv muab qhov no txuas rau xwb os, daim tiab no yeej yuav tau tsis tau hnav dua li na. Kuv muab rau neb, kuv piav piav qhia me ntsis rau neb tias kuv yuav mus tim ub, kuv yuav tau cov tsho no ob lub no yom, ib lub yog xim dub, ces lub no yog xim dawb ces no thaum ntawd txiv ntxawm tsis tau tuag na, ces peb mus ces kuv ces los los nag mus lub caij no los nag ces kuv txawm muab hnav mus ces kuv pheej nquag hnav nce tsheb rau xam xwb na. Ces los ces xyov muab lub tsho nqa los txog ces xyov muab lub tsho rau qhov twg ces, o ntev, ntshe tau yuav luag muaj ib xyoos. Ces mam nrhiav lub tsho ntawd ces nrhiav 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 tsis tau ces nas muab lub tsho, es muab lub thawv los tais lub tsho lawm. Ces nas muab lub tsho txiav ib kaug qhov no, ces kuv yuav mus tim ub ces niam tais Nce Hwj, neb paub kawg, niam tais Nce Hwj Vaj dab ntxhoo niam na, tuaj ces kuv los kuv kuj tsis muaj thiab, kuv kuj tsis muaj ces kuv tus twg los tus kom muab, tus twg tus kom muab ces muab txhua txhua ib leeg daig leeg daig, ib leeg ib lub tsho, ib leeg ib daig tiab. Ces nws txawm tias kom kuv muab ib qho rau nws thiab no ces kuv txawm tias o niam lauj, tsis muaj lawm, tshuav lub tsho no xwb, lub tsho no nas muab tom ib kaug qhov no tab sis mas kuv lub tsho no kuv yuav kim kim thiab nas txawm tom li no los kuv yeej hnav mus vias xwb, kuv khuv khuv xim ces tsis muaj lawm ces kuv muab lub tsho no rau koj coj mus ua teb xwb na, tas lawm tsis muaj lawm. Ces kuv muab lub tsho no rau koj es koj coj mus hnav ua teb, tab sis kuv lub tsho no mas nas tom li no los kuv tseem hnav mus vias xwb. Es kuv muab lub no rau koj ho niam tij ces niam tij yuav lub no lawm yom. Ces kuv nim no kuv hais txog kuv tseem quaj quaj na, kuv tseem tu tu siab. Ces nws nqa mus txog ntua ces nyab ntxhoo qhia kuv ntag na. Txog ntua ces nws muab twb nkaus ntawm nws tus ntsis tawg no reg khuam nkaus ntawm laj kab. Ces kuv rov qab los txog, kuv los txog ces kuv muab tau ib ce khaub ncaws, lub tsho thiab lub ris zoo rau nws ces nyab ntxhoo khiav tuaj qhia kuv no, Phauj, koj niam hlub hlub niam os, niam twb muab koj lub niag tsho dua pov tom laj kab na, koj tsis ntseeg koj mus xyuas na, tam sim no nyam av. Kuv mus txog kuv lub tsho nyob hauv av kuv quaj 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 quaj. Es neb mus neb tsis hnav los neb txhob muab pov tseg. Kuv quaj quaj quaj. Tej lus ne los yog tias lawv coj, lawv tseem mus nqus los muag ua khaub ncaws les. Yog mas tej koj yuav mus ua khaub ncaws les los tseem mus txhim suav. Kuv quaj quaj ces kuv rau xov mus rau, tub tho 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 kuv tias, txhob tho, yog kuv niam yug kuv, kuv txiv yug kuv ces muab coj los khaws saib dab muag, tab sis neb twb tsis yog, neb thiaj muab dua, twb tsis yog kuv nqa tuaj pub neb. Yog no koj hais tias kom kuv muab rau koj saib dab muag twb tag lawm, twb tsis muaj, kuv xav tias kuv lub tsho kuv niam kuv txiv muab coj los ces kuv muab rau koj. Es koj coj mus dua pov ntawm lub kab poob lug av muab nyam tag. Es kuv los pom kuv lub tsho kuv tu tu siab. Es yog hais tias kuv cev khaub ncaws yog koj tsis yuav no los koj xa rov qab tuaj. Es koj txhob hnav, kuv xav kuv tu tu siab li, kuv quaj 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 ces nws tuaj thov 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 kuv tias no twb yog yawm txiv dua xwb es kom kuv txhob tu siab no. Kuv tias yawm txiv los ib yam koj los ib yam. Ces nim no pog Txoov Vaj tuaj thov kuv ces kuv tias pog, es kuv hais rau koj niam, nws yog nkawd tus nim no dab laug ne yom, kuv tsis muab rau koj, tsam koj muab coj mus xuas ko taw dua. Ua, kuv tsis dua nyab, koj txhob xav yuam kev, kuv tsis dua. Kuv tsis muab rau na, tej no tshiab tshiab los kuv tsis muab. Ces kuv thiaj qhia kiag tias es nim no koj tus phauj tsis hlub ntawm rau kuv no yom. Yog kuv niam kuv txiv mas txawm khaub khaub hlab los tias me maum lub muab cia, nws nyob nws ntawm ko no na yom, lub tsho zoo mus ntawd na, es kuv khuv xim khuv xim na. Muab kuv lub tsho mus twb ntua ntawm ko taw no, yog yeej yog hom no ntag tab sis mas nws yog lub dub no, ho lub no yog lub dawb ces nws tij txawm yuav lawm ces nws tuaj hais tom qab ces no kuv txawm tias tag lawm tsis muaj lawm ces muab lub no rau koj, kuv lub tsho ua zam xwb ua qhua xwb tab sis mas kawg nam muab txiav lawm los kuv twb tsis muaj peev xwm hnav mus ua teb na. No ces kuv mam nqa mus txog tod ces tus nyab tuaj qhia kuv li ntawd no, phauj, koj niam muab lub tsho rau kuv niam los txog ntua ces kuv niam twb ntua ko taw reg no pov tseg. Kuv twb tsis muaj, nom muab tau ob lub ne rau kuv, kuv muab lub tsho khwv khwv koj thwb tsho ko tias koj khov, kuv coj mus ntawm teb kuv muab qhuas ntawm phab ntsa, cua hlob es kub hnyiab tag los kuv xim, kuv hais thaub tias kuv tsho kub hnyiab tag kuv hnav rib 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 qhov cua, sawv tsees los nthos kuv lub tsho, cov tsho ntawd mas nws khov khov no yog es kuv xav mas quaj ib pliag los nws ua kuv khwv xim dhau tsis muaj tsho hnav kuv tiv no ib hnub tsis muaj lub nqa tuaj cia tom teb no. Ces tuaj cia teb kuv quaj ib pliag kuv thiaj hais hnub ntawd kuv tiv ib hnub tiv tshav ntuj ib hnub es kuv thiaj coj npab no daus tag, tib lub ntawd nqa npog tom teb kuv. Tam sim no cov tsho no ib lub ib xoom tsib tsis laib lawm os. Tej nyiaj no los ua li hais zaum no muab nyiaj nyab laj thiab cov nyiaj Nplog coj los ciaj ces nyiaj Nplog twb tsis tau nyiaj nyab laj ib qho li. Ces kuv tsho kub hnyiab tag, lub kuv ntuj txom nyem rau ob lub ntawd ces yog lawv muab tau ob lub ntawd hnav. Ces muab lub es tshiab zog, ces muab lub tshiab zog. Lub qub na, kuv muab ib lub hnab no ntim. Tsis mas, tej tsho no, tej tsho no kuv nyuam qhuav yuav tsaib no ntawd xwb no, tseem tshuav ib lub ntawd thiab lub no qub qub lawm kuv tsis muab ces kuv muab lub tshiab zog no rau koj hab. Es neb lam nqa coj mus hnav ua teb mog. Kuv ua li kuv hais os. Muab, neb txhob tu siab mog, txhob tu siab. Tiag, ua lawv tseem coj mus ntxhua zoo rau tshuaj muag ho. Yog kawg. Ib lub ris lub tsho twb tsis zoo nkauj li na. Es nkawd tsis nyiam, kuv tias me no neb tsis nyiam neb puas mus tsis mus kav li os mas. Los. Es tod yog kuv khub npab no ho ob kab no ntev ntev xwb es ib lub ris ntawd los yog ces ib lub ris. Nws ua ntawd. Khaus kis dhau yog ua ib tug zog no lub no ces tsis hnav li ntxhais. Ua ib siab tsis mus. Es yus twb tsis nyiam, yus mus ua zog kim tag npaum thiab ne yom. Yog kawg. Tsis yog yus niam yus txiv ces tsis muab ne ntawd. Tsis muab. Ua, lawv coj mus ntxhua tsuag tsuag ces lawv coj mus muag ib daim 20 txhiab na yog. Npaum no raug nyiaj ntau ntau hauv ho. Tsis muab, tej zaum tsis zoo tiag os. Zoo yog zoo rau cov pam xwb yog. Es lam coj mus hnav mog. Thaum twg es wb ho muaj li cas los wb mam ho muab ntxiv os. Ces ua li kuv thaub, tshaj plaws mas yus ib poj niam tsis muaj tiab muaj tsho, hnav ntau ua yus nyuaj zog. Kuv tau ob xyoo tau peb xyoo no kuv tsis hnav tiab lawm os, nqa kuv cov tiab koj mus hnav, kuv hnav ris lawm xwb. Pheej nyob pem tab laj dob qaib xwb ces koj hnav tiab ces koj tseem rub daim tiab sab hauv thiab na yom, ces yus tej thaum yus maj maj yus yeej hnav ris thiab mas tab sis mas poj niam no yog koj ua daim tiab sab hauv poob ces koj txawm hnav ris los cov tsis zoo ntsia thiab yom. Ua li lawv hais yus zoo ua sis cov kuj tsis ntsia thiab os ces yus daim khaub tiab sab hauv poob lawm tshuav ris tiag tsis ntsia. Peb txheej no tsis zoo txheej thaud yog hnav tiab xwb yeej hnav ris los mas, tiam sis mas kuj tsis zoo ntsia ces kuv tsis hnav tiab li lawm, hnav ris xwb. Ces khaum khaum kev lawm hnav tsis kam ces khaum khaum kev. Ntawd na. Lam hnav ua li wb los wb txom txom nyem thiab os. Tiag, koj tshawb koj lub tsho los? Muab lub ko thiab, koj lub tsho, lub tsho ntawm zoo zoo es nws khuv khuv xim no nws muab rau neb los tsis muab na? Lub ko koj tsis muab as? Los. Koj lub tsho twg ne? Ua ntawd. Li no ces twb yog cov zoo kawg kiag li. Ces wb muab tha ma das xwb los neb txhob tu siab mog. Yawg, xyuas kuv tus me ntxhais lub ris ntawd saib. Nim no nws laus lawm ces nws hnav tsis laib tej ris zawm zawm ko, wb muab khuam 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 qub tag li xwb os. Coj mus rau me ntxhais nkawd hnav ua teb os, lub ko kuv lub tsho ua teb os. Ntxhais li os. Muab mus rau ob tug, muab ob tug ntxhais muab khuam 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 ntawd, paug pab av tag li muab coj mus ntxhua. Thaum nws ua hluas nkauj nws hnav xwb tab sis mas nws twb mus yuav txiv tau peb xyoos no muab khuam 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 qub tas li xwb os. Yog mas. Cev tawg ces tsis haum lawm. Lam muab qhov zoo hnav los ho muab coj mus hnav, ho qhov tsis zoo los kuj kav liam os. Ntawd. Yog koj muab kuv. Muab ob phav li ko rau nws. Tsoom phooj ywg na, es wb tsis muaj ces wb lam muab ob phav yuav ib hnab khob noom rau tus me nyuam ab tub no xwb, lawv txom txom nyem heev ces wb muab ob phav yuav khob noom rau xwb li ntawd na. Es wb ces wb kuj txom txom nyem thiab ces nej pom los nej ho txhob thuam wb thiab os. Es nej ho pab txhawb txhawb wb rau na, pab caum caum wb. Li ntawd na. Yawm txiv los yawm txiv zaum saum lub niag laub no thiab xwb os. Tseem muaj txoj sia los nrog yus nyob ces twb muaj txoj sia los nrog peb nyob ces twb yuav zoo kawg kiag. Yog kawg. Txoj hmoo yog tsis pov ces twb tsis laib los ua neeg thiab. Yog koj mus xyuas kuv tus ab nyuam cov tsheb saum ib lub rau niag me tub ntawd mus ua si na. Ua li kuv hais rau lawv, peb phaub los ntoo twb rog zoo qab los thiab twb txom nyem kawg. Yog kawg. Nyias muaj muaj nyias ib txoj kev txom nyem os. Muab rau neb tua ib pliag coj los yuav qhob noom. Coj los yuav qhob noom. Tseg lub ntawm koj tes ko rau hnub nws los yuav. Muab kiag nws lub tsheb qhia rau nws mas nws zoo siab. Nws txiv yuav tau tej lub tsheb kim kim los los cov niag me nyuam loj loj no yom, tuaj kov kov ces lawv muab puas tas thiab na. Lub ntsuab ntsuab ne, lub tsheb thab ham ntsuab ntsuab ne. Me nyuam yaus muab nqa tas. Muab ko rau. Zoo nkauj kawg. Muaj lub qhov ncauj tib si. Cov tsheb no tsheb Mes Kas los puas tim Mes Kas los? Thaum ntawd nws los nyob pem no nws tsis tau txawj mus hauv av, nws nyob hauv lub txaj na, tsheb tsis loj av. Tsis yuav, ntshe twb tsis tau ib lub tsheb ua si li os. Ua puas na, mus ces lub qhov ncauj yeej tsua li no li no, qhov ncauj tsua no ces pais lais li os. Ces hais wb los wb txom txom nyem thiab ces wb twb muab tsis tau ib qho zoo rau neb los neb txhob tu siab mog. Li ntawd tsam, ua ntawd tsam neb maj maj thiab ces tham li ntawd mas. Li ntawd na, pem neb ho tuaj peb mam sib ntsib dua. Kuv tseem tuaj thaj neb tus me ntxhais mus tsis tau kev tso rau hauv TikTok. Pem nej na.